Peb pom kiag ntawm no yog tooj zeb ham nyob rau Noom Hej tus na. Yog ib tug me nyuam nyuj ntxhov hauv kawg nkaus li thiab kub tuaj caws kawg nkaus li, kub lus tsawv tab sis mas nrau raug zoo kawg nkaus na tus no. Yog hom nyuj me quav tsawv, taub hau zoo nkauj kawg nkaus, paub ntxhov kawg nkaus na tus no. Yog ib tug nyuj kub som tsawv tsawv li no. Hnub no kuj cab tuaj nrau rau ntawm lub zos Hav Vis Cua ntawm no thiab. Ib pliag saum no saib seb ho muab phi seb ho yuav laib nrau nrog tus twg mam li thaij rau peb saib na. Ib tug me nyuam nyuj ntxhov hauv kawg nkaus li, tus no kub lus tsawv li no tab sis nrau, lawv hais tias nrau nqa zoo kawg nkaus no na tus no. Yeej nrau nqa ntau zaus lawm na tus no. Kuj yog ib tug nyuj cev zoo kawg nkaus thiab. Nyob rau qhov chaw ntxhab ntxhab ces lam thaij peb saib li no na.